Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suama llulla maqilla mataq llaqtanchikpa awqankichik wawqillaykuna pallaykuna kaqay kayna chaykaramuchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan tarikullachkanchik riki 24 junio killapi horanchikpas 8:09 de la noche. Kunarikaykuna willakuykuna taytanchik sutinpi puntaqllapiqa rimakuykullay chaynaqa chiqapchasunchikña willakuykunata. Kay domingota mana kanqachu achki ña qayna punchaw nirqaykichikña mana kanqachu achki porque kay Estadio Cumaná chaypi chay obra proyecto kachkan chaypis riki conectanqaku cablekunata tinsi llapachanta apagaykuchkanku así que llapachallan anexos localidad distrito provincia Huamanga mana kanqachu chayñataq riki localidades de distrito Tambo, San Miguel, Anco, Luis Carranza, Chilcas, Chungui chaynallataq riki Seqlla, Julcamarca, San Antonio de Antaparco, Santo Tomás de Pata chaykunapas hinaspataq kay Huajana y muyuriqkuna kay Apurímac lawpi. Entonces, provincia Huamanga, provincia San Miguel, Olamar, provincia Angarais, wak Huancavelica law, y provincia Chincheros, wak Apurímac law, chaykunatas rik afectan, así que preparasunchik wawqikuna panikuna preparasunchik. Chayñata riki kunan rimarisunchik ari qayninpakuna rimarqanchik pero masta rimasunchik kaymanta wawqillaykuna pallaykuna porque cientificokuna no sé allintachu tanteamuchkanku qhawarichkanku icha yanqa manchachikuyllachu imaynaya kakunpas. Porque kaypi según estudios kay pacha qhawariqkuna kay punchaw qhawariqkunapa willakuyninman hina nichkan kay chawpiman o sea kay línea ecuatorial ninchik chaymanta uraylawman hasta trópico Cáncer y urayman hanaymanchus Cancerqa uraymanqa Capricornio chaykama mana chay trópicokunata rimasunchu simplemente kay línea ecuatorial chay muyuriqmansi nisyu parakakunqa porque como chay lamar qucha ruparikunqa hinaspan chayta riki masta paranqa mientras sur lawmanñataq sur lawmantañataq por kay Atlántico hamuchkan riki famoso anticiclón del Pacífico más riqsisqa como corriente del Humboldt chay hamunqa hinaspa riki kay corriente del Niñowan tupaspañataq kanqa muchuy kay uray lawman. Chaynata riki nichkanku a nivel mundial wawqillaykuna palaykuna, así que Mana chayllachu kaypi niwachkanchik iskay cosas kay gran niño nisqan apamuchkan iskayta. Hukninsi bueno ña ninchikña kay niño, hukninñataqsi deshielo. Kay polo nortepi kachkan riki rankachu hielo, raktay raktay toneladas toneladas hielo y chaypitaq riki litros y litros yaku tikasqa. Chaysi chullukuyta qallakuykun wawqillaykuna pallaykuna. Sichum chay llapan chullurunqa hinaptinqa imas pasakunqa? Lamar qucha yakus mirarunqa. Chaytaqa unay wata yuyachkaniraq wawqillaykuna pallaykuna rimarqanchikñam lamar quchas mirachkan. Imaynanpi mirachkan? Justamente kay deshielo nisqan, o sea chay yapa hielo riki yakuyaptin, yakuyapakamun, watan watan riki miran wawqillaykuna pallaykuna. Yaku, kay lamar qucha yaku. Incluso chay problemata qawachirqaykichikña, no sé, unay wataña seguramente qunqarunchik, no sé, ima watapiraqchu, ñuqapas watataq mana yuyanichu, pero rimarqani. Chaymanta wawqillaykuna, panichallaykuna, y kay kunan chaytapas qawaykusunchik. A ver kay mapachakuna kachkanraqchu, existikullachkanchu, imaynach. A ver, a ver, por ejemplo, kaypi, no sé, kayta, amapas kay foto tomasunchu, más o menos kay Infobae, Infobae manach sancionarasunchu. Kay waqtachanmi hinaykusunchik, kaynas chay hielo wawqillaykuna pallaykuna chullukuchkan. Bueno, fotollata tomaykusunchik, porque videotaqa manam churaswanchu. Está prohibido. Entonces kay lamar qucha qunirichkan, quniriptinriki chullu. Tikay, tikaycha kananpaq chiricha kanan riki, chay frost nisqan, chay frost chiri. Hinaptinriki chay refrigeradora hina riki funcionanan chirilla chirinan. Y chaynapi wawqillaykuna pallaykuna rankachu hinalla kananpaq riki. Manan ña rankachu kaptinqa ima pasakunqa, lamar qucha mirakunqa, justamente chay fototam maskachkani manañachusmi kasqañachu chay foto. A ver, vamos a buscar wawqillaykuna pallaykuna chay fotota, justamente mana chaymanta rimanaychu karqa, pero kunan justo kay fenomenomanta rimaspa riki yuyarirunchik, porque kaypi kay qhawaqkunam nichkan ahí está, ajá, kaqaya kayna. Kayta no sé churaswanchu imaynata, kay hukchantachu. Hinataq churaykusunchik, aunque sea hukchantapas. Manach piñakunqachu luego dueñonkuna, porque a veces kunanqa chay derechos del autor nisqanwan manaña wawqillaykuna pallaykuna ni churanapaq hinañachu kay dibujochakunapas. Kaytaraq qhawaykusunchik ya, kayta qhawaykusunchik, kaypi kachkan wawqillaykuna continentes. Sichum ninku riki cientificokuna qhawaqkuna kaytaqa unay wataña chayta qhawanku, porque lamar qucham mirakuchkan watan watan nispa ninku, ¿no? Kaypi según kay tapukuyman hina 4 milímetros por año chaynatas lamar qucha mirachkan, o sea, huntachkan ya. Yachasqanchik hina nisunchik, a ver, aysakuman o baldeman o tinamanpas huntachisunchik yakuta taksa uchuy manguerachawan. Hinaptin sapa punchaw riki, mejor huk jerin, huk vasochallawan, vasochallawan, kayna chay pusilluchallawan. Pusilluchata sapa punchaw yapanki, balde yakuman huk yapaykunki, paqarinninta huk yapaykunki, maschaña. Paqarinninta huk yapaykunki, maschaña. Chaynachkaptiki huntarun huk punchaw. Aunque kay rupaywan evaporación nisqanta ruranqa, pero igual huntapayachkaptiki huntarunqamiki. Usukuytaña qallaykun, ya ves, chaynas lamar quchapas wawqillaykun huntamuchkan. Imaynam huntamuchkan? Porque kay polo norte nisqanpi kachkan riki chay hielo wawqillaykuna pallaykuna kay hielo, toneladas, toneladas, raktay, raktay, machu machu urqu hielolla. Kaqay kay ñuqanchik kay lawllapiraq qhawarisunchik. Punta watakunata hasta kay rasu willka, Huanta altun rasu willkapas karqa ruyaq. Ruyaq pachachayuqlla karqa, punchuchayuq. Kunanqa kay chiri timpu lastachaykun natillanñam pachakun. Mayor tiempoqa halayarunñam. Igual kay apachita lawkuna kay ñuqanchik law. Punta abuelokunata tapusunchik hinaptin niwasunchik, pay wak lawkunapiqa karqam watantin hielo mana chulluq. Hielo karqa. Kunanqa chullurunmi. Ari por temporadas, riki, chay lastachaykuptin ruyaqchata pachachakuykun, aw, chaymantaqa kichakurun. Ñataq pachachakuykun, kichakurun. Pero puntataqa mana chaynachu karqa, permanente karqa hielo wawqillaykuna pallaykuna. Ya niwachkanchik, lamar qucha mirachkan hasta 4 hasta 5 milímetros por año. Hinaptin kunanqa incluso Chile law lawkunapiqa playa karqa hatun, chay playatapas mikurunñas, miraramunña nichkanku. Huk programapi chayta justo rimarqanchik hinaspa qhawachirqaykichik incluso mapachakunata, planchakunata, kay nasqanta rikay kay lamar qucha miraruptin imaynas kanman chayta riki wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, kaypi, a ver, kaypi ya churaykusunchik kaykunata, a ver, yachaykullaychik. Kaymi chay plan continentes según kay científicokunapa rimasqanman hina wawqillaykuna pallaykuna. Es quizás kay temakuna mana gustawanchikchu, imapaqtaq kaykunata rimanchik por cultura general yachananchikpaq y prevenikunanchikpaq, chaypaqmi wawqillaykuna pallaykuna kaqay. Sichum nichkanku, sichum llapachallan kay polo norte yaku chullurunman hinaptinqa kaynas kay allpa pacha quedarunman. A ver, manachus kaypi entenderusunchu. A ver, ima mapataq chayqa niwachkankichikpas. A ver, huk mapata churaykusunchu wawqillaykuna pallaykuna ya, mapa del mundo, ya. Entonces, ajá, kay mas sumaqcha kachkan kayta churaykamusaq. Actualmente kunan kaynam kachkan riki kay planeta Tierra wawqillaykuna, ahí está. Kaqay América del Norte, América Central, América del Sur, África, Europa, Asia, Oceanía, chaymi chay pichqan continente wawqillaykuna pallaykuna, porque Américaqa aunque norte, centro, sur kaspapas chullallam. Africaqa riki chullalla, Europapas chullalla, hinatinqa Asiapas igual, Asiapas iskayman rakinasqa, Asia Medio Oriente ninchik chay guerrakunapa kasqan lawta, y Oceanía, chaykunam chay continente, Ártico y Antártico wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi qhawachkanchik completochata, pero nichkan riki ciencia kaysi kayna lamar qucha lliw miraruptinqa kayna quedarunman. May allpa, may kaqay kaypi continente americano chayta qhawarunchik. May kanñachu Brasil wawqillaykuna pallaykuna, kay nada challaña, isla isla challaña. Kay Cordillera de los Andes nisqan eso siqa completocha kachkan desde Venezuelamanta hasta Chile. Cordillera de los Andespi kachkanchik, hinaptinqa hawka kakusunchik, mana chay inundación afectawasunchik, por ejemplo, Ayacucho, Vincho, mana afectawasunchu wawqillaykuna palaykuna. Pero kay Lima, Lima si afectasqa kanqa, Lima yaku ukupi chinkanqa nichkanku. Kay Norteamérica, por ejemplo, Estados Unidos, Canadá, kay chawpin law kanchu chinkarun, isla islallaña. Europa, Europapas chay cordillerankuna kachkanmi, akpimi Sierra, Sierra Leona ninkuchu chay sierrakuna, chaykunalla escaparon. Europa may ancha kanñachu. Africapas, Africapas pawa pawallaña kay África. Medio Oriente, eso será kay kaypi kachkasqa Arabia Saudí, chaymi chaychik justamente kaychapi ruwakuchkanku riki chay machu machu llaqtakunata rikaw. Israel kaypi Israelpi escapachkanraq. Rusia chinkarun wawqilla, Países Bajos chinkarun, Rusia chinkarun, Europa mayor parte kanchu. Ucrania, Rusia, Rusia kay lawllamanña, kay Océano Pacífico lawllamanña escaparon y isla islallaña puchurusqa. China, eso siqa llapachan wawqillaykuna palaykuna, China, incluso Japón, chayqa yaqa llapachan kachkan, porque hatun muhu islachi kachkan. China, India chaykuna esoqa escapanqa y kaypi Oceanía, Oceaniapas taksa isla islachakunallaña quedaron. Kaynamantam chaynallaña quedanqa nichkankumiki. Kaynamanta, ahí está. Esa es la mapa actual y pero mana ya kunan kunan kay fenómeno del Niño o kunan kay 2026 pichu chayqa pasakunqa, sino en el futuro wawqillaykuna, futuro. Pero kaqay kay mapakuna kachkanña wawqillaykuna, mana kayqa riki kaypi yanqa rimaychu pitaq chayta nin kaq kay hukpas huk dibujasqanku, ahí está, kaynallaña chay continente quedaron nichkanmi. Estados Unidos uchuychallaña quedaron, Perúpas Cordillera de los Andes chay Imperio Incaico chaychallaña quedaronqa, Boliviapas igual, Chilepas igual, Argentinantin, Pampa Argentina chinkaron, Brasil mayor parte kanchu, Canadapas lliw chinkarusqa, solamente Alaska y Estados Unidos, Méxicopas uchuychallaña. Ahí está, wawqillaykuna palaykuna, a ver, hukpas huk dibujochapas kachkan, ahí está, también otro dibujito, es lo mismo, wawqillaykuna palaykuna, ahí está. Kaypiqa hay Alaska, Canadá, Estados Unidos, México, Centroaméricapas puro isla, chay cordillerankuna rikaw. Kay Groenlandia, eso siqa hinalla escapachkan, Groenlandia hinalla escapachkan. Entonces chaychiki tayta Donald Trump munapayachkan Groenlandiata riki rantirusayki nispa ofrecen, invadirusaqmi kayna ruwakna imaynatapas Groenlandiata dueñosaqmi nichkan, porque Groenlandias mana chinkanqachu. Chay existinqa chayman lliw llapa estadounidense ripunanpaq riki wawqillaykuna palaykuna. Entonces chaynata nichkan kay willakuypi. Iskay kusata kay wata apamuchkan. Hukmi kay fenómeno del gran niño o super niño. Hukñataqsi kay hielo ártico chullukuynin. Kunansi masta chulluchkan justamente kay fenómeno del niñowan kay lamar hucha quniriptin. Y uchaya kunan watapas qallakuykunqa chay lamar hucha mirakuyta, no sé, así que Limapi kaqkuna hay que tener bastante cuidado, wawqillaykuna pallaykuna, Limapi kaqkuna. Kaqay kayta rimamun pitaq Organización Meteorológica Mundial, ¿no? Chay ONUman pertenecen kay organización, Organización Meteorológica Mundial. Kay niwachkanchik hasta kay hatun niño kay 2026, chay NOAA nisqañataqmi Estados Unidos parikaw. Kay norte lawkunata afectachkanmi nispa. Incluso kay continente ártico, continente ninku, aunque yaku yakullam ninkutaqma. Chaysi chullukuyta qallakuykun. Aunque continente árticomanta rimaspaqa kachkanmi leyendakuna, quizás huk punchawña chayta rimasunchik, mana kunan tutaqa chaytaqa rimasunchu, pantanarachikuswan, ya. Hay leyendas sobre el continente ártico, awqillaykuna pallaykuna. Chay leyendakunata qhipataña. Entonces kaypi niwachkanchik lamar huchas riki kunan wata mirachaykunqa. chayta tariyta munanki hinaspaqa kay publicaciontas qawanayki inglespi kachkan. A season weather shift informing a super Niño marks waits record low Arctic Sea Ice for 2026-2027, publicado por Severe Weather Europe. Paykuna chayta publicaykamun. Bueno, entonces, pero chayqa riki ya noticia internacional no, kayman willasunchik kay Perúmantañataq. Perúpi niwachkanchik Instituto Nacional de Defensa Civil ñas pusaqlla suyukunata kay regiones ninchik o departamento ninchik chayta ña estudiota ruraykunkuñas presentaykunkuña wawqillaykuna pallaykuna nisyu para kakunqa kay pusaq suyupi. Entonces kay Instituto Nacional de Defensa Civil INDECI chaynallataq kay fenómeno niño, a ver, a ver, a ver, kay CENEPRED chay institución o chaynallataq chay imam chay CENEPRED, Centro Nacional de Estimación, Prevención, Reducción de Riesgos de Desastres, chaynallataq Comisión Multisectorial del Estudio Nacional del Fenómeno del Niño EFEN paykunas ña chay estudiota ruraykunkuña mana chullallachu ama tumpanakuy kananpaq, ama kitanakuy kananpaq, ama paymi nin payqa manam manam payna kaynas waknas ama chay kananpaq involucrados kay asuntopi, porque INDECI o Defensa Civil siempre chay imapas chaqwa chay desastre nisqan ima temawanpa rika, o sea, sea kay parawan otaq kay incendios forestales chaywan o imawanpas desastres naturales chaypi involucrado. Chayntaq kay CENEPRED igual, kay centro de estimación. Paykunapas llamkarinan riki wawqillaykuna pallaykuna y kay fenómeno niño hawaqñataq kay Comisión Multisectorial Nacional Fenómeno Niño EFEN. Entonces chay kimsan ña plan de trabajota presentaykunkuña. Entonces mayqin regionkunas kanqa nisyu parapa hawanpi, incluso chay regionkuna kanja declarasqa emergenciapi. Y chay declaratoria emergencias ña lluqsimunqaña kay julio killapaq kachkanchik juniopi. Julio killapaq lluqsiramunqaña wawqillaykuna pallaykuna julio, agosto, septiembre, octubre, ya noviembre qallakaykamunqaña, octubre chay chaymantaqa nisyu para. Entonces kaypi niwachkanchik kay julio killapis declaratoria emergencia churasqa kanqaña imapaq primero chay prevención nisqan ruwanankupaq chayta llamkayta qallakuykunankupaq hinaspa segundo ña para hawanpi kaptinchikqa chay desastres nisqankuna inundación nisqankuna chaykunapi atendinakunapaq. Entonces mayqin llaqtakunas kay, a ver, Ayacucho kachkanchu manachu chayta qhawarisunchik. Kaypi niwachkanchik Tumbes, primer lugar, Piura, qatiqnin Lambayeque chay urallan Cajamarca, Ancash, Lima y San Martín, chaylla, norte wawqillaykuna, norte. Costa lawmanta, Limamanta hanayman, Limamanta uraymanqa mana rimanchu, y Andes lawtañataq niwachkanchik, Cajamarca, Ancash chay manta hanayman, anki chayqa norte lawpiña, y San Martinñataq kay yunka law, Ceja Selva San Martín. Entonces kay llaqtakuna todo norte, entonces mana Junín listapichu. Huancavelica mana listapichu. Ayacucho, Juninmanta urayman mana mayqin listapichu. Imaynanpi kunallan chayta yachasunchik. Entonces niwachkanchik kay llaqtakunapis kanja nisyu wayqukuna, desbordes nisqan, llumpay dañukuna kanja kay wasikunamanpas quizá yaykuyqarinqa, chakrakunaman yayku chakakunata aparqarinman, bueno. Kakunman ya desastre wawqillaykuna pallaykuna chay niwachkanchik. Entonces ya decreto de estado de emergencia ña lluqsimunqaña kay julio killapaq, ya 24 piña kachkanchik, ya kay killapas tukukunqaña, ripukunqaña. Entonces, ña riki chay decreto supremo lluqsiykaramunqaña cualquier momento nispa niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Pero imataq pasakunqa kay surlawan surlawan surlawan? Kay ñuqanchik lawan imataq pasakunqa? Sequía niwachkanchik, sequía extrema. Ima ninan chay? Muchuy, wawqillaykuna, muchuy. Norte lawman Limamanta qallaykuspa norte lawman kay costapi, Lambayeque o Ancashmanta qallaykuspa Ancash Lambayeque chaymanta qallaykuspa hanayman. Kay Andes lawpi, San Martín wak norte lawpi, kay Yunka law. Chaypi para kakunqa, pero desde Huánuco, Huánuco, Junín, Huancavelica, Ayacucho, kay centro nisunchik, porque Huánuco, Junín, chayqa riki centro, aw. Ñuqanchikñataq kachkanchik riki Ayacucho y Huancavelica centro sur. Aw, centro sur, Ayacucho kachkanchik centro sur, incluso hasta Apurímac. Cuscomanta urayman y Arequipa chaynintinkuñataqmiki sur. Entonces ñuqanchik kachkanchik chawpipi, posiblemente posiblemente wawqillaykuna pallaykuna ñuqanchik ukupi kanja para tumpallapas, pero kanja. Pero kay sur lawmanñataq, sura, totalmente sur. Surmanñataq wawqillaykuna pallaykuna mana para kanqachu, muchuy kakunqa nichkan, nisyu nisyu muchuy. Porque kaqay kay publicación nichkan sequía extrema. Sequía extrema ninanqa imataq muchuy. Así que amigos del sur, kay Apurímacmanta urayman Apurímac, Cusco o y Juliaca, y chaymanta riki kay Bolivia y Chile, kay costa lawñataq Icamanta qallaykuspa, quizá Icapiq kanqaraqpas para imayna, pero Arequipamanta uraymanqa mana kanqachu paqwaycha para nichkan wawqillaykuna. Pero imaynanpitaq chay fenómeno niño niwachkanchik param kakunqa, param kakunqa nispa, pero chaynaya wawqillaykuna pallaykuna naturaleza comportakun. Norte lawman nisyu para kakunqa y sur lawmanñataq muchuy kakunqa. Ari pasaq watakunapiqa manam nisyuchu karqa, manam chay super niño karqachu niwachkanchik. Hace 50 años, 40 años qipatas kasqa nisyu, entonces chaytaqa abuelonchikkuna, maychukuna, paychukuna, paykuna yachanku, ya kawsasqaku chay vidapi. Paykunata tapuswanchik chay watapitaqsi kasqa muchuy nisyu nisyu chay fenómeno niño, a ver imaynataq karqa nispa. Seguramente willawasunchu wawqillaykuna palaykuna. Entonces kunan 2026 y 2027 kay kanqa, entonces sur lawmanqa yakumanta kakunqaku hasta lago Titicacapas chakirikunqa. Entonces a nivel del Perú chay problema hamuchkan norte lawman nisyu para, estado de emergencia lluqsimuchkanña y sur lawmanñataq muchuy. Entonces sur lawmanpas kay institucionkuna o autoridadkuna kay willakuyman hina preparanankuchusmi estado de emergencia nisqanta por sequía wawqillaykuna o déficit hídrico ninkutaq huk rimaypa déficit hídrico. Entonces por déficit hídrico wawqillaykuna pallaykuna estado de emergenciata ruwanankuña rikaw. Centropi kachkanchik chawpipi, uraylawman muchuy, anaylawman yaku, y ñuqanchik chawpipi. Entonces kanqa tumpa chawpi chawpi. Quizás nisyuta pararinqa o tumpa tumpata pararinqa, pero para mana pisichanqachu pisiytaqa. Imaynaya karunqa wawqillaykuna panaykuna, quizás mas hanayllamanpas, no sé, imaynatay kay naturaleza piensachkanpas, ¿ah? Porque a nivel mundial qawarinchik waka Polo Norte chay llapa hielos riki lliw chullukamuchkan, lamar quchan mirakamun nichkan, y kay fenómeno Niño, Gran Niñowan Super Niño nisqanwanñataq qunirikuchkan yaku kay línea ecuatorial nisqanpi, y chaywanñataq kay continentepiñataq desastres. Claro, ñuqanchik qawarichkanchik kay Perullamanta wawqillaykuna pallaykuna, uf, rimasunchik Ecuador, Ecuador kakunqa nisyu parapa ukunpi. Wak tropicalmik Ecuador, chay principal riku wawqillaykuna pallaykuna. Wak norte lawman qawasunchik, norte lawtapas afectanqa, por ejemplo, México, Estados Unidos sufrinqakutaq kay fenómeno Niñota. Igual wak Europa lawkunata o África lawta o Asia lawta qawasunchik, chaypis igual kanqa sufrimientokuna, wak Antártica chaykuna qawasunchik, bueno. Cada uno llaqtapi qawarichkanku porque sapa zonapataq manaña rimaswanñachu riku wawqillaykuna pallaykuna. Porque mana rimaswanchu, por ejemplo, Chilita imaynatataq afectanqa, quizás huk tiempo, huk rato rimachaysunpas, pero lo más importante a nivel mundial qawari y kay Perumanta qawari. Entonces, imapaqtaq kaykunata yachananchik, preparakunanchikpaq, chay parapa kananpi yachaqkuna nisunchik rika paras hamunqa, entonces ya ama para aparunanpaq ya riki aw. Quizás costal, aqhu costalkunatapas preparachkana punkunchik lawmanqa yakupa purinanpi kaspaqa, utaq quizás muhu lawkunapipas wasita ruwakuna kanman ama chay yakukuna ayparunanpaq. Sí, simple. Kay sur lawmanqa mikuyta taqina riku wawqillaykuna pallaykuna, taqina mikuyta porque muchuy kanqa hinaptinqa mana rurunqachu, mana papa kanqachu, mana arvejas kanqachu, mana sara kanqachu. Entonces, imatataq mikusunchik? Ya, guardachaykuna, taqichaykuna chayta riki mikunapaq. Ari kunanqa kachkanmi procesanapaq, chakichispa, yanuruspa chakichispa, uchuñunpi o huk clase procesokunapipas. Kunan kachkanmi ari apikuchkantaqma chay gorgojo o puyun chaykuna. Chaykunamantapas kachkanmi wawqillaykuna pallaykuna cuidanapaq kunanqa rikaw. Entonces, simplemente chay prevención chaypaqmi kay yachananchik, manam chaysi hamukuchkan achachalla tayta imatataq ruwakuykusaq, manam chaypaqchu wawqillaykuna pallaykuna, ña nikichikña es para prevención, pero wakiqkunaqa imatataq tayta yanqa llakiytaqya rikaw, llaki waqaytaqya, manam chaypaqchu. Yachaspaykiqa taqichakuykunaqa qullqichata hamuchkansi chay tiempo hinaptin qullqichata churachaykusaq. Chay pensión 65 tariki ama llapantachu gastawsaq, no, nadamanta lo suficiente hinaptin taqichaykusaq, chaywanchiki nishu falta kaptinqa mantinchakuykusaq, es así wawqillayku trabajochapi kaspapas igual. Es para eso kaypiqa chayta yachachinakuchkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, chayllamanta rimarunchik kunan tuta, ña 40 ña kachkasqa, avanzasunchik wak willakuykunata wawqillaykuna pallaykuna. A ver, avanzasunchik. Chayñata riki kay Limapis wawqillaykuna pallaykuna kay Plaza Unión chaypi nina rawray karunman kasqa. Chaymansi riki kay 22, 12 unidades de bomberos nisqan riki pawarispan amachanmanku kasqa. Chay Cercado de Lima, chay Plaza Unión, chayqa riki centro lawpi kachkan. Chay chaypis kay nina rawray kanman kasqa, pero mana kaypi willamuwanchikchu ima clase wasiraq karqa chay ruparuq wasillachu, almacenchu yachasqanchik hina centro lawpiqa chay almacenkunapas riki kachkanmi. Chaykunam riki cortocircuitowan ima o por envidiapas aprox kañaykarinkupas riki chaynapi kay nina rawraykuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayñata riki kay trabajador del ATO, Limapi chay ATO nisqan riki llamkapakuq paytaq riki carro sarurun wawqillaykuna pallaykuna kay Lima centropi. Lima centropi huk warmi trabajadora del autoridad del transporte urbano más riqsisqa como ATO, payta riki sarurun hinaptinsi wañukullanman kasqa. Imataq sarurqa? Corredor azul wawqillaykuna pallaykuna. Corredor azul wañurachisqa, mana chay combicho, mana microcho, no, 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 esa es empresa estatal, mana empresa estatalchu, sino es empresa imaynam chay APP, chay APP chay empresa medio privado, medio estatal, más que privado, es más privado que estatal. Yanqam estatal ninallawan chayqa. Chay corredor azul, chay corredor azul pertenecen riki kay metropolitanoman wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, chay metropolitanoman pertenece kay corredor azul riki chay wañurachillan. Chayñataq justo rimachkarqanchik kay fenomenukunamanta, hinaptin kay punchawkunapi kachkarqa rimay de que kay lamar huchas lapukamuchkan rikaw oleaje anómalo wawqillaykuna pallaykuna kay punchawkunapi, hinaptinsi challwa pisichkan kay Perú llaqtanchikpi. Mana chay pescadorkuna lluqsichkanchu, wawqichallay panichallay, mana lluqsichkanchu lamar huchaman porque kay oleajes anómalos nisqanwan. Hinaptin mana challwa kanchu, hinaptinsi kunan challwa chayamuchkan Chinamanta. Chay caballa nisqan, caballo aycha, caballo pescado chayamuchkan, caballo aycha, pescado aycha. Chay chayamuchkan Chinamanta, importación wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, chay nichkanku kay caballataqa astaqa riki mikunku aka norte lawkunapi, chay yaqa mikunchu wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, incluso chaqay nichkan kay caja más o menos 30 soles alternativa mikunapaq hay puro caballa chino wawqillaykuna pallaykuna. Así que frescokuna tumpata pisikacharimun kay punchawkunapi nichkanmi, entonces chaysi uklaymanta chayamuchkan. Y quizá más negociopas kanqa chinokunapi, chinokunaqa maykunamanta chay challwakamunku, hinaspa riki apamunku wawqillaykuna pallaykuna. Por lo tanto, challwaq kaytaq kanqa suficiente, pero mana riki kay productorninchikkunapa challwamusqanchu, sino kay chinokunapa apamusqan niwachkanchik wawqillaykuna panchallaykuna. Mas rimari kay programanchikpi mas rimari wawqichallay panichallay. Chaynallataq kay willakuy, kay willakuy mana riki qhipaykuswanchu kay willakuyta wawqillaykuna pallaykuna porque llumpay kunan punchawpaqya pasakurun llumpay urgente hina wawqillaykuna pallaykuna. Imataq chay pasakurun? De que wawqichallay pachakuyus pasaron riki kay napi, kay Venezuelapi. Venezuelapi, quizás wakitaq sorprendiwanchikpas, wakiq chay internet qhawaqqa ña yachanchikña. Venezuelapis pachakuyu pasaron nisyu pachakuyu, kaqay kaypi qhawachkanchik total destrucción 7.1 wawqillaykuna pallaykuna. Más o menos chay municipio Montallán, estado Carabobo, chay lawpis chayñataq 300 kilómetros capital de Caracas, chaykunapis kay nisyu pasakurun, wasikunas wichikuykun, pirqakunas wichikuykun riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaypaq qhawarisunchik quizás videos, algunos videitos. A ver kaypi churaykamusaq videokunata qhawarinanchikpaq wawqillaykuna pallaykuna. A ver, kaq kay, ajá, cambiaykusunchikraqya, kaq kay. Oh, ya, ima chay mankachu. Marely se está cayendo. Hasta sofapas tusukuchkan. Wak material noble wasi, wak formal ruwasqa kasqa kaytaqa. Aytitiakuchkan wawqillaykuna, wakna aytitiakuchkan. Kay pasakurun Venezuela wak televisionpas qhawachkaptin waqa tusukuchkan televisionpas mesapi. Más de 7 grados, wawqillaykuna. 45 segundos. 7.1 Se rompieron grados. Las cosas, Amarely. Mierda. A ver, hukman Mierda. cambiachaykusunchik, kay pasaron kay kaypi. A ver, creo que es esto, ajá. chikwaka imaycha wichikaykaramun wak imaya wak wasichu estacionchu imaya kakunpas agenciachu no sé. Uf, polvorikuyku. Observen cómo quedó el aeropuerto Maiquetía estando nosotros acá. Aeropuerto, kasqa wawqillaykuna, aeropuerto de Acabado totalmente. Venezuela totalmente Observen después del colapsado, terremoto. destruido, wawqillaykuna. Observen cómo quedó todo. No Señores, hay. grave No la hay situación que aeropuerto. estamos viviendo acá. Terremoto de alta magnitud. Miren cómo quedó todo. Pueden observar, yo grabé en el momento del terremoto, yo grabé todo. Ayudamos a sacar a la gente también. Miren cómo está el techo. Todo quedó destrozado. Todo quedó acabado, mire. Aeropuerto de Maiquetía. Es bueno que llamen las autoridades para resguardar muchas cosas acá, mira. Mira este desastre. Este es Maiquetía. ¿Los ascensores dónde están? Observe. Aeropuerto todos. destruido, wawqillaykuna, Así que pallaykuna. vamos a transmitir desde este momento. Aeropuerto destruido, wawqichallay, panichallawukpas kachkanmi video, a ver, chay llapanta qhawarikuchkasunchik. Kay videokunata. Horrible. Aquí se cayeron dos edificios, Qhawaychik, mire. wasi Al lado kanchu. del Altamira, Dios mío, el que estaba aquí. Wasi En kanchu, Altamira, el wawqillaykuna, hotel pallaykuna. Altamira, que tanto es semáforo. Wasi Se kanchu. cayeron los dos edificios, Dios mío, ay, tiene que haber muerto, Dios mío. Uy, no, esto fue horrible, esto fue horrible. Uy, mira esto, Dios mío. Dios mío, justicia completo, Dios mío, Señor. Hay herido, hay gente herida. Ay, Dios mío, mira esta señora, Dios mío, Señor, la viejita. Ay, Dios mío. Mira, aquí el restaurante, aquí estoy en la primera transversal. Estoy abajo, en la primera transversal de los Pablos Grandes yendo para Plaza. Ay, Dios mío. Kaynatam kay Venezuelata pasarullasqa wawqillaykuna, kay vecinollanchikmi ka, vecinollanchik ari. Mana vecino vecinochu kay Ecuador, Colombiata pasasparaq Venezuela, pero igual kay continente Américapi wawqillaykuna, pallaykuna ari ka. Ahí está. La situación en este momento aquí en San Bernardino, al lado de la frutería Juvenal. El edificio que colapsó completamente. Hay muchos heridos adentro. Esto es un desastre. Esto le venía a los próceres de San Bernardino. Llaki wawqillaykuna, pallaykuna, último video qhawaykusunchik chaymanta fotokunataña. Mas kuyuyta qallakuykuptin, kuyuyta qallakuykuptin, correchkan, escapachkan, Ya, ya. Ya. Ah, wawqillaykuna, manchakuypaq, esto ya está Afuera que fuerte. tenemos. No sale de allá. Hermano, no, afuera más peligroso, hermano. Por allá. Señores, al puerta 4. Por allá. Oh, todos atontados. Ahí está. Ay, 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 wawqillaykuna, pallaykuna, kaynatam kay Venezuelata punan punchaw pasarullan kay pacha kuyu. Kaypi qhawarisunchik kaypi, kay ima wasi kay wichikuykun, total escombros. Ajay, chay ukumantam kaynata hurqunakamuchkanku wawqillaykuna, pallaykuna, qhawaychik. Rescatistas. Kaypis huk foto. Fotos de rescatistas wawqillaykuna, pallaykuna, destruido. Ima local ya kay kakullanpas. Ahí está otro, wawqillaykuna, otro. Hay camillakunapiña hurqunakamuchkanku, ahí está otro destruido. Entonces Venezuela wawqillaykuna, pallaykuna, llakiypi kakullachkan kunan. Chay puñunankupaq wasipas kan, wichikuykusqami edificiokuna wawqillaykuna, pallaykuna. Entonces está grave, grave, wawqillaykuna, grave está Venezuela. Es hayka ninchikmi 7.1, porque 7 manta anaymanqa destrucción hasta 8, de 8 man hanaymanqa ya total destrucción. 9 man chayarunqa ya 9 ya chayqa timpuyñami wawqillayku imaynam jarnero jarneropi suysunki ya chayñam chay 9 man hanaymanqa. 6 manta uraymanmi riki tumpalla riki. Venezuelamanta fotokuna chayakamuchkan incluso nichkanku 7.2 y 7.5 nisparaqmi iskay pachakuyus pasarukusqa. 7.2, 7.5, o sea, primer pachakuyu 7.2 y hatiqnin más fuerteraq nichkanmiki. Kunan redes socialespi lliw chay foto puririkuchkan riki fotokuna, videokuna. Bueno, llakikunchik porque kay vecinunchik llaqta kasqanrayku riki wawqillaykuna panaykuna. Kay Perutapas chayna chayarunman qunqayta, entonces mejor es wawqillaykuna kaykunata yachananchik riki aw. Imaynatay chay respondenqaku kay partita o respondichkanku kay partita autoridadkuna. Ñachiki chay evaluacionta ruraykunkuña luego pasao. Evaluaciontamiki rurananku. Wawqillaykuna panaykuna haykas wañun, haykas chinkan, haykas kirisqa, hayka edificios wasichu imakunataq kaypipas kachkan otro, otro, a ver, otrito más mientras rimananchikkama. Qawaychik wawqillaykuna panaykuna. Wasi pampa, kay carropas, carropas sayanmanchik. Carro waqay carro carro muchayuq carro pasaptinmiki waka waklawman churakuykunku pirqa wichiykama. Motoyuqkunapas sayanmanchik imata corrikachachkankuqa. Ahí está. Escaparusqa ñaka ñakayta wawqillaykuna panaykuna. Waqakuy. Chayna llaki como kay Venezuelallamanta chaymi willakuykuna apuraman chayamuchkan riki. Estas son videos. Motopas hasta correllawantaqma escapachkanchik ima. Pues Desde motokunapas allillamantaña rinan rikuna. ¿Crees que hay un Más videos, en redes sociales, ahí está. Chay debernin kaqkuna chay edificiokuna wichiykarin, Ahí está. Más imágenes, manaraq evaluación de daños manaraq chayamuraq paqarinpaña chaymanta willakusunchik falta evaluación de daños. Evaluación de daños kanqa chaypiña yachakunqa riki. ¿Están listos? Mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna mana chayllachu sino kay Japonpipas pachakuyu pasarus Japonpipas 6.9 norte de Japón. Pero yachasqanchik Japonkunaqa ña acostumbradoña wakpi wasikunaqa totalmente antisísmico wawqillaykuna pallaykuna. Paykuna qullqinku kasqanmi hina riki wasikunatapas ruwarunku total wawqillaykuna pay huk watam chayna destruirqa yaqalla Japonta riki. Chaymantami kaq wasikunataqa sumaq reforzasqata ruwarunku, son antisísmico. Kay 6.9, 7 taqa oh, sintinkupaschu paykunaqa. Único kayna imapas churasqakunallam wichikacharin rikaw. Entonces ahí está costa oriental de Iwait, 50 kilómetros y 30 millas, chaypi rika inicio pachakuyu pasakurun Japonpipas. Bueno, mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari. Chaynata riki kay política nisqanmanta rimarisunchik. Qayna punchaw rimaranchik rika de que el jurado electoral especial riki rechazaykunña kay lista de Renovación Popular, chaypitaqmi apachkan kay Rafael López Aliagata como teniente alcalde. Y kay Rafael López Aliagataqmi que ganaron senadorpaq. Ña cartatapas Jurado Nacional de Elecciones apaykachinña kay Rafael López Aliagaman, Rafael López Aliaga paqarin o mincha, seguramente ña programasqaña kachkan riki pikunaman pikunaman entregananpaq, paqarin mincha riki entreganqaku chay credencialta. Y chayna ganador kachkaspa wawqillaykuna pallaykuna presentakurqa como candidato a la Municipal Metropolitana de Lima. Yachanchik wawqillaykuna pallaykuna de que kay candidato rinapaqqa imapaqpas candidato rinapaqqa puntatas renuncianayki, porque manaraq renunciachkaspaqa mana presentakuwaqchu porque chaynapiqa tacha, tacha, observación. Sí, es cierto, riki chay alcalde kayninmanta riki lluqsiykurun renunciakurusqanrayku, pero mana chayqa derechota qunchu reeleccionman rinanpaq. Pero payñataqmi que como senador ganaron, entonces niwachkanchik, sichum candidato kayta munan hinaspaqa renuncianaykim, pero imaynatam renuncianqa? Solamente es candidato o senador electo chayraq credencialnin chaskinqa. Y chayraq kay 28 juliopaq 26 o 27 chay chayta juramentanqa. ¿Ah? Chayraq juramentanqa. Hinaspaq imaynatama renuncianqaqa si chaypiraqta juramentanqaqa, chaypi mana juramentanmanchu hinaspari chaypi congreso, a través del Congreso mañakunman ñuqaqa manam congresista kasaqchu ya quizás funcionan, pero ñamiki wawqillaykuna pallaykuna killa killa faltarunqa ñamiki inscripcionqa tukurunña, solamente kunanqa riki chay subsanacionllañam rikaw. Así que nichkanku esta queda fuera de carrera electoral nispa wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu Limapaqtaqa no sé hayka candidato wawqillaykuna pallaykuna presentakurun. Hayka nichkarakuch Limapaq, creo que tenemos un reporte por aquí de que 22 candidatos, ¿ah? 22 candidatos Limapaq richkan wawqillaykuna, ahí está, Carlos Bruce, Tejada, Urresti, Urresti lluqsiramunña carcelmanta, kunanqa atipakuchkan, Ricardo Belmont, Allison, Susel Paredes, Elizabeth León, Luis Rubio, chayka, Osvaldo Vargas, Samuel Daza, tenemos candidatos wawqillaykuna Limapaq, 22 candidatos, ¿ah? Wakiqkunaqa riqsisqa, wakiqkunaqa mana riqsisqa wawqillaykuna pallaykuna. Incluso ña encuestakunapas lluqsiramunña, primer lugar está Allison, Bruce, Regiardo también kutiykuchkan. Ah, ya. Kaynatam wiraquchakuna rurarusqa. Kunan kay periodopaqmiki tayta López Aliaga titular y Regiardoñataq como teniente alcalde. Y kunanñataqmiki tikararusqaku, kunanmi Renzo Regiardo richkan como alcalde y tayta Aliagañataq teniente alcalde, o sea, una vueltita nada más, que vivazos, ¿no? Son unos vivazos wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, pero chaqa observaramunña, así que ya no hay reelección ya, así que ya echando tierrita ya. Hatiqninpi kachkan Urresti, Samuel Daza, ya paykunas kachkan como posibles candidatos wawqillaykuna pallaykuna, ahí está. Alberto Tejada, Oswaldo Vargas y Luis Simons también. Hay otros cantidad de candidatos wawqillaykuna pallaykuna, 22 candidatos para Lima. Pero chay 22 candidatos manta ya Fuerza Popular no pasó wawqillaykuna pallaykuna ya. Jurado Nacional de Elecciones observayta qallaykamunña candidatukunata. ¿Ah? Renovación Popular ya tiene observación, subsanami chayta imayna chay tayta Aliaga es electo, Jurado Nacional de Elecciones imanintaq? Credencialniykiqa kachkan wiraqucha, incluso cartaykunña, cartaykunña hinaspa nichka ya, hamuy credencialniyki chaskikuq. Y no está juramentado todavía, pero es electo. Imaynatataq chayta, porque kay Jurado Nacional de Elecciones claro y claroytaña nin. Ñuqaqa ganadorkunaman entregaykusaq, manam ñuqaqa chay qatiqninkunaman qusaqchu, simplemente los ganadores entregaykusaq. Juramentayqa o siguiyqa ya eso depende del Congreso, pero Congreso instalakunqa juliopiraq, así que se fue esta lista. Igual JP, JP se queda sin candidato, Keiko se queda sin candidato y Renovación Popular se queda sin candidato. Kunanqa, a ver, 22 mantaqa 19 o 19 candidatos kachkan, chay manta observación kanqaraqchu imaynaya. Chayna wawqillaykuna pallaykuna pasakuchkan. Chaynata riki kaymanta lluqsichaykuspa rimasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Ña Limapi kachariyta qallaykunkuña chay chuspichakunata. Genéticamente modificado chay chuspichakunata wawqillaykuna pallaykuna kaypi justamente huk candidatowan rimarqanchik y aceptarqanchik entrevistata solamente kay chuspichakunamanta rimananraykulla rikaw. Entonces ña riki chay chuspichakuna kachariy qallaykunña Limapipas ña chaypi wakpi chuspichakunata kachaykarinkuña wawqillaykuna pallaykuna. Y kaymanta niwachkanchik kay chuspichakunataqa Estados Unidos utilizan puntamantapas imapaqsi. Kaq kaypi kachkan documento como arma biológica, mamallay, mama, entonces arma biológica kaptinqa imapaqtaq chay chuspikunataqa lliw llaqtanchikkunamanqa churamuchkanqa como arma biológica, no sé. Desde ima watamantam 1950, kunan kachkan 2026 pi, desde 1950 chay watamantas kaypi kachkan documentos clasificados wawqillaykuna pallaykuna inglespi kachkan chay mana kichanichu kaqaya leyta munaspaqa todo inglés. Todo inglés. Entonces, kaq kaypi kachkan chay documento y chaypis rik Estados Unidos aprobayku ya chuspichakunata utilizasunchik como arma biológica. Entonces chay a través chay chuspichantakama cha ima unquytapas apamuwachkanchik kay peruanokuna wañuchinanpaq Limapi kachaykarinkuña, Comas lawpi kachaykarinkuña, no sé maykunapis kacharinanpas karqa, pero ña kachariqkunata incluso Ministerio de Salud kikin rispas kacharimusqa chay chuspichakunata. Clave kay chuspichakuna kacharinanpaq es Big Bush y Dropkick. Chaqa Estados Unidos a través del ejército de Estados Unidos chaqaya chuspichakunata Aedes aegypti nisqanta kacharisqaku. Wawqillaykuna pallaykuna runata kachuptin chay chuspi kachuptin runa wañunanpaq. Incluso Limapi, Limapi nisqa Estados Unidospi puni chayta rurasqaku, chay barrio africano nisqanman kay chuspikunata kachaykusqaku hina wak Estados Unidospi, ahí está Operación Big Bush 1955 chay watapi, chay cuerpo químico del ejército estadounidense kachaykunman kasqa 330,000 chuspichakunata. Kay Caber Villaje nisqan llaqtapi chaypis yachanku mayormente yana niq runakuna rika africanos, origen africano. Chay Georgia nisqan estadopi wawqillaykuna pallaykuna. Imapaq chay chuspichakuna chay yana runakunata kachuruptin wañunankupaq ya. ¿Qué tal estadounidense hina llaqtanpi chayta ruranku? Chaqay chayñataq 1956, 1958 chaypipas kacharisqaku kay Avon Park hina Floridapi 1 millón nisqan chuspichakunata. Chaynapi chay chuspicha kachurun hinaptin chay runa wañunanpaq. Chaynataq chaqay kacharisqakutaq kay desierto Utah nisqanpipas. Chaynataq kacharisqakutaq huk lawkunapi, así que kay chuspichakuna riki rurasqa wawqillaykuna como arma biológica. Chayñataq chay Estados Unidos kacharisqataq riki huk lawkunapipas con apoyo de la CIA, Servicio de Inteligencia Americana ninami chay CIA, como arma biológica hinaspaña tumpay con Rusia chay chuspita kachaykamuwanchik nispañataq tumpay con wawqillaykuna. Tumpakunanpaqqa kusa kusayaw. Kusallaña wawqillaykuna tumpakunanpaqqa, pero kikinkutaq rurachkankuqa a través de Servicio de Inteligencia Americana. Pero manam rusukunam chayta ruwaruwanchik chuspikunata venenasqata kachaykamuwanchik chay runa wañunanpaq nispa tumpayku. Runaq creeron, ari cierto, esos rusos malos, malos rusos, chaynaqa rusukuna guerrata rurasunchik, son nuestro enemigo nispañataq llaqtata engañaykurunkuna imaynam kay campañapa chay izquierdista comunista kayna wakna aman chayta rimasqañachu. Mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna, a ver kay rimaymanta huk rimaychamanñataqya chayasunchik. Kunanqa Chinapis ña llamkachkanña autobuses automáticos sin chofer wawqillaykuna pallaykuna. Mana choferniyuq autobuskuna, mana puntakunata rimarqanchik autokuna, autokuna kikichallan puriqta. Chaqay auto Tesla Estados Unidos kachkan, Chinapipas kachkan, achka autokuna. Kunansi Chinapi qallaykunña servicio público nisqanta, o sea, rutataya, rutata ruwan utaq interprovincialta, autobuses totalmente automáticos, kikichallan puriq mana choferniyuq, mana chay timonpas kanñachu wawqillaykuna pallaykuna, solamente sensores, cámaras, sistema de inteligencia chaywansi callekunapi ña Chinapiqa purikuchkanña wawqillaykuna, autochakunapas chay videokuna chaqay YouTubepi, Facebookpi tarikunki, kikillan autokuna puriqta wawqillaykuna pallaykuna. Entonces Chinapi avanzakuchkan, chay auto chay busta chayachimuswan kay Peruman, Ayacuchomanta Limaman illanman chay autobús sin chofer, sin chofer, achachallawya. A ver, hukchatawan, hukchatawan wawqillaykuna pallaykuna, hukchatawan rimachaykusunchik. Chayñataq a 24 horas nisqallanpis runakuna chay killaman rinqaku, mamallay mama. Ari qayninpa lanzaykurqakuña wawqillaykuna kay 1 de abril nisqanta chay punchawpi, 1 de abril 2026 a 6:24 de la tarde, hora este, Centro Espacial de Kennedy nisqanpa wawqillaykuna paykuna kachaykusqaku riki kay musuq musuq nave espacial o cohete a la luna nisqanta wawqillaykuna paykuna, chaqay cápsula Orión chaypi riki astronauta Rich Wiseman y Víctor Globe, Christian Cruz y Jenny Hansen paykuna riki chunka punchaw kay killapi paseamunankupaq kachaykullanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chaynata riki Rusiapas igual, Rusiapas tiene su Artemis 2. Manam chay Artemis 2 qa Estados Unidos pa. Entonces chay nichkan riki añas kachaykunkuña chay avión kutiramuñachu imaynaya imaynaya manachusmi chayqa resultadorachu. Cohete a la luna hinalla atipakuchkan runakuna wawqillaykuna panichallaykuna. Bueno, kaykama rimarininchik, ya son ya 9:10 de la noche, 11 ña kanpas. Kaykamalla kay programanchik tukupayninman chayaykuna wawqillaykuna pallaykuna. Ripukullanchik pasakullanchik. Tukuykunña rimarininchik, rimarininchik informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.